Francesco Petrarca, vuàutri ca ascutati 'n rimi spargiuti lu sonu. De Rerum Vulgarum Fragmenta, XIV sèculu. Vuàutri ca ascutati nta li rimi lu sonu di ddi suspiri, iuni iunu tricava lu cori e lu tempu. E di lu primu erruri di carusanza, quann'era in parti un omu diversu 'n zoccu sugnu ora. Nta qualunqui postu s'attrova cocchidunu ca pi sapienza canusci l'amuri. Speru d'attruvari pietà. Otri ca pirdunu di lu stili ncustanti, attraversu cu mi lamentu e raggiunu traballanu tra l'inutili spiranzi e l'inutili duluri. Ma ora vidu bonu ca pi tantu tempu fui pi tutta la genti oggettu di discursi e risati. Pi cu spissu m'affruntu e lu pintirisi e lu capiri chiaramenti ca tuttu chiddu ca piaci a lu munnu è sulu passiggera illusioni. Biniditti lu jornu, lu misi e l'annu. De Rerum Vulgarum Fragmenta, XIV sèculu. Biniditti lu jornu, lu misi e l'annu, e la staciuni e lu tempu, e l'ura e lu priciusu mumentu, e lu beddu paisi e lu locu unni fui catturatu di li du miravigghiusi occhi ca m'allazzanu. E binidittu è lu primu duci affannu ca pruvaiu pi lu fattu ca mi nnamuraiu, e l'arcu e li frecci di cu vinni trapassatu, e li firiti ca mi jùncinu finu a lu cori. Biniditti sunnu li tanti paroli ca iu saliai chiamannu lu nomu di lei, la me donna, e li suspiri e li lacrimi e lu disìa. E biniditti sunnu tutti i puisii attraversu cu iu c'acquistu fama. E lu me pinzeru, ca è sulamenti lu so, pi cu nudd'autra donna vi trova postu.